Huriani tuhata, tapuka mamasuk marede mahita sian bukwede nomor sia ayat sada dohot tulu. Puji Hallelujah.
Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Dialo debata do akka na jukat roha, alay dilehot doa sini rohana tu akka na serep marroha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargugon na suatu dosan jala para si roha na sumurung di pangido roham. Naing mangolu jala martua hami sugut, nunga ragam dalan na di bahen ho manungguli roha nami, asa hutadda hami hatuaon sugut. Di baheni hupaserep hami manuaing roha nami mangido sian ho, say lehom matoddim tod di nabadia itu hami, say hutangihon hami masuaram, na mangapoi hami ditikki para sirin rohaon waing. Asa sapang hami Tuhan nguluan na pinarademi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita siap buku ede nomor 657 ulinai huriami. Tabegema patik ni debata ima siap patik palimahon dohot lapatanna. Ikon pasangapomu dona torasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Lapatanna ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di bana. Asa unang lea rohatta mida na torasta dohot mida akarajatta rodi akana tua-tua dang jadi paroot tarimas nasida iko patudo hita jala ikon holong rohatta tu nasida sioluad do nasida jala sisubutor do rohana ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Marede mahita siya bukede nomor 10 ayat 4-5 ukak bahal na umuli.
Tatopoti madosat tatuadopan ni debata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na sa tudusan pardenggan basa doho. Jala ro di saliling-liling na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jod dohami mardosa maradupon ho. Jala jod doho sunggulihami rimasmu. Marhite-hite siap pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unak paingot-ingot pangalosyon nami. Unang alang asini roham. Say urupi mahami o ale Tuhan debata hatuon nami. Palua mahami jala sesa madosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mabaga-baga taringot tu hasesan ni dosatta. Aida ngadong ibarnii. Ay saluhuddo pardosa jala hurangan maradupun hasangapun ni debata. Alay akan nagabe pitor. Binahin ni basa-basa marhite asin ni rohana. Inorhon ni panubuson na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata. Bain habang sa parasian. Marhite-hite haporseaon ni mudarna. Hasangapon madidebata di Gijang. Amin. Dauduti mamuse marede mahita sian nomor 450 sia ayat 2. Sonang do lakaku. Tabege mahatani debata turpuk di hari Mingguon. Ima nani enet sian pesalmen onopulu pitu ayat sada rodi walu marsikat soring mahita manjahasa. Umulai masian ayat sada. Tangian mangido pasu-pasu tusaluhut bangso. Ende namardongan parhinaloan sipil tihon. Ale debata saya sima roham dihami, jala pasu-pasu mahami, saya marsinodang mabuhim madongani hami sela. Asalam marbinoto tanoon di dalanmu,
diboto akka bangso sudena hatuanmu. Ikon pujion ni akka bangso doho sugut ale debata, sude akka bangso tutu mamujiho. Marlas ni roha jala marolopolop sogot akka bangso, ala tigor panguhummu di akka bangso, jala ditoguho akka marga di tanoon sela. Ikon pujion ni akka bangso ho sugut ale debata, sude akka bangso tutu mamujiho. Tanoon mangalehon guguna, say pasu-pasuon ni debatatta do hita. Di pasu-pasu debata mahita, jadi habiaran ni sude ujung ni tanoon ma ibana. Disima sahatna. Martua do akka natumangion hata ni debata, jala na upiausa. Amen. Marede meita siap bukuede nomor 350 ayat 1 dohot 2, hamu salhut harajaun. Hatidakon ba haporsiota, so na ni hatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rak mahita mandok. Au porsia di debata Jahuba, ido ama pargugo na suatu dusan, na tumapalangi do tanon. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya tod di porbadia, andorak suabubuan. Ido tuhata na tumaon na birnit di panguman di silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinursilang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, la hundul siya muni debata Jahuba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pa imamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsia ditod di porbadia jaladok sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia doh di hasesani dosa doh di hatai namandok
Mula mangulu sogut daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan nasura suda. Amin. Udul mahamu. Tabigema tikting na masa di bagasan sa mingguhon. Perhalado HKBP Serpong Pasahaton selamat hari Minggu jala selamat merdohoti permingguan di bagas joro dohona patupahon permingguan di bagas ta gaduk marsada-sada lau susukma Pasahaton nami sian perhalado selamat ulang tahun turuas ni huria namar ulang tahun hari hatu tubuh dohot namar ulang tahun parsarepeon di minggu on. Diramoti jala di pasu-pasu Tuhan ma kita saluhutna. Na perjolo guar di minggu ta ima minggu 10 sada dung Trinitatis. Minggu on 20 Agustus 2020 masuk mahita tu minggu pas 10 sada kon dung Trinitatis. Trinitatis nomor 8 hasitulu sadaon ni debata ama anak dohoton di parbadia topik minggu on ima akabangso makamuliatehon asini rohani debata bangsa-bangsa bersyukur atas kemurahan Allah. Napa dua kon berita habot ni roha di hari Sabtu 10 sia Agustus 2020 nunga marujung ngolu inang Elfrida Septima Utapea tutup umur 50 sia tahun. Nama kabaluhon amang situa manahan simajuntak madadikon tuluhalak yanakon tinggal di Jalan Aster Raya F6 nomor 14 sektor Sadalima BSD Weksion. Disakapi dibuat tudean di TPU Jombang, Tangerang Selatan di hari Senin 21 Agustus 2020. Tuhata nama ngapuli sude keluarga namar habot niroha. Napatuluhon dadanak nasorang. Di hari Sabtu 12 Agustus 2020 nunga di basa-basa hotuhata sarada danak boru tu keluarga Hardi Hamonangan Lubat Tobing Jessica Duspianti Simbolon masuk Wek Efrata. Napa opaton tikting perbagason tikting perjolo nai majalo pasu-pasu perbagason ima Daniel Marhara Hasudungan Simajuntak ruas ni HKBP Serpong Resa Serpong yanakon ni amang situa Albert BM Simajuntak inang Eli Eriani Huta Uruk dohot Fabiola Marella Perdede ruas ni HKBP Beringin Indah Resort Beringin Indah buru ni amang terlindung H Perdede inang Tiurma R Hutajulu Nahinan. Pasu-pasu perbagason dipatupa di hari Sabtu 2 September 2020 pukul 8.15 WIB di HKBP Serpong Resort Serpong. Tiktip paduahon nang majalo pasu-pasu perbagason ima Mikael Haposan Simajuntak ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, yanakon ni amang Ronald Simajuntak, inang Lucy Simamora, dohot Adela Marpaung, ruas ni HKBP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin, buru ni amang Gerhan Marpaung, inang Novita, Prisco Octaviana, pasu-pasu perbogason dipatupa di hari Sabtu 26 Agustus 2020, jam sia WIB di Pulau Asam, Resort Pulau Asam.
ruas Nataba. Membuka sadarion Minggu 20 Agustus 2020 nungga di jalo gabi ruas ni HKBP Serpong keluarga Andre Jose Arvin Sijabat Inang Eka Prancika Sinaga doko sada danak nomor register sada dua pindah sian HKBP Sidikalang Resos Sidikalang masuk wek Galilea pinagi doma tua manginang ruas na baru asa jongjong di kuduana mau lihat ruas na pida silak ruas na pida mamuka sadarion Minggu 20 Agustus 2020 keluarga Johnny Aritonang Inang Retta Purba ruas na terdaftar di nomor register 0440 wek Ebenezer kang be tersurat gabi ruas ni HKBP Serpong alanunga pidana sida tu HKBP Cingkareng Resort Cingkareng tona Sinode Distrik Sinode HKBP Distrik 21 Banten nungga dipatupa di hari Jumat 10 Agustus 2020 di HKBP 3 Raksa Tangerang tona Sinode HKBP Distrik Banten Boy Madijaha sudah ruas tona ini lampir dohot tikting naong disagihon napasiahon pelayan khusus di hari Minggu 27 Agustus 2020 diganu permingguon naing dipatupa do 2 kali marpelean pelea perjolo amplop biru tuhuria doho pusat jala pelean paduakon amplop ungu tudana operasional HKBP Resort Serpong perjupangan ni pendeta dohot nadua tua ni perguru malua tahun ajaran 2020-2024 pengajar perguru malua nungga manotopon asaboi pajupang dogo sude na tua-tua ni dadana perguru malua di sada perrapoton no dipatupa di hari Minggu 27 Agustus 2020 pukul 14.00 sahatu pukul 15.30 WIB maringana di ruang sermon perhalado marhite perjupangan arop do rohani akka pengajar asa sude na tua-tua marbinoto doho mangatusi keperluan ni program katekisasi sidi sude na tua-tua ni dadanak perguru malua iko persidohon do di perjupanganon dapat 10 sarahon rapot perhalado HKBP Serpong rapot perhalado lako makatai evaluasi program dohot anggaran belanja HKBP Serpong tahun 2020 nang dipatupa di hari Selasa dohot hari Rabu 22-27 Agustus 2020 pukul 20 WIB saluhut prahalado HKBP Serpong persidohot do di rapoton dapat 10 kon pengadaan ruang tambahan sekolah minggu HKBP Serpong. Seiring dengan pertambahan jemaat HKBP Serpong, jumlah anak sekolah minggu semakin hari semakin bertambah. Untuk itu dibutuhkan ruang tambahan untuk mengakomodasi kebutuhan pelayanan sekolah minggu. Gereja berterima kasih kepada satu keluarga jemaat HKBP Serpong yang telah bersedia meminjamkan satu unit rumah mereka di Jalan Oleander, Blok Usada nomor 9 untuk dipergunakan gereja sebagai ruang untuk kebutuhan sekolah minggu. Gereja menyambut baik kesediaan tersebut. Gereja melalui rapat perhalado sudah menyetujui penggunaan rumah tersebut untuk dipergunakan sebagai ruang tambahan untuk pelayanan sekolah minggu kelas besar. Diharapkan di masa depan gereja Serpong dapat membeli rumah yang dipinjamkan jemaat tersebut dan menjadi milik HKBP Serpong. Saat ini
Panitia pembangunan sedang merenovasi rumah tersebut agar sesuai dengan kebutuhan ruang sekolah minggu. Biaya yang dibutuhkan untuk renovasi ini sekitar 190 juta rupiah. Biaya ini belum termasuk biaya furnitur, kelengkapan elektronik, dan penyejuk lain seperti penyejuk udara atau AC, organ, kursi, dan lain-lain. Untuk itu gereja mengimbau seluruh jemaat, terutama pada orang tua anak sekolah minggu, dapat berpartisipasi untuk memenuhi kebutuhan biaya renovasi tersebut. Para tahun dan panitia pembangunan bekerja sama dengan seksi sekolah minggu akan bekerja sama dalam rangka pengumpulan dana renovasi ini. Untuk itu bagi jemaat yang terdorong untuk membantu dapat menghubungi seksi sekolah minggu, para tahun dan panitia pembangunan. Bantuan dapat juga diberikan dalam bentuk natura sebagai berikut: 2 unit keyboard setara Yamaha PSR SX 900 atau SX 700, 200 kursi Futura, 8 unit AC 1 PK setara Panasonic, 2 meja rapat ukuran 1,2 kali 2 meter. Gereja mengimbau agar semua jemaat mendoakan dan dapat berpartisipasi dalam kegiatan ini dalam rangka peningkatan pelayanan sekolah minggu HKP Serpong. Dapat 10 tuluhon pakubasion pertangyangan wek. Perhalado manasoi sude ruas ni huria diganu wek asa dikaburju madohoti pertangyangan wek songonoma atau tuan pertikian ni pertangyangan diganu wek na dipuka pukul 20 wib. Hari Kamis tanggal 24 Agustus 2023 wek Betani nama jabui keluarga Abednego Paputra Mandalu Inang Tiarma Alfionita Simarmata. Kamis 24 Agustus 2023 di wek Galilea nama jabui keluarga Situa Pendahatan Tambunan Inang Erlince Rumah Horbo. Kamis 24 Agustus 2023 di wek Efrata nama jabui keluarga Victor Tulus Manik Inang Ira Natasa Naomi Purba, keluarga Lasdiarion Asim Majuntak Inang Anggreni Christine Merpaung, keluarga Sahala Leonardo Hutajulu Inang Mopo Meilin Boru Silain, keluarga Freddy Leonard Hasudungan Samosir Inang Rina Hotmarida Sipayung, keluarga Giovanni Seregar. Kamis tanggal 24 Agustus 2023 wek Jerusalem nama jabui keluarga Giovanni Seregar Christine Maria Eleonora Damanik sekaligus Mangapuli. Kamis 24 Agustus 2023 di wek Kanan Sel Letare, keluarga Sopar Horas Simbangusong Inang Sari Peni Seragi, keluarga Sabar Manik Inang Mesti Simamora, keluarga Chandra Simbajutak Inang Sartika Elfrida Dori Sitorus. Kamis 24 Agustus 2023 di wek Sion nama jabui Sude Perhalado Weksion. Dapat 10 ton kartu ruas online. Gereja menosoi sude ruas ni HKBP Serpong asa humatop mengaktifkan kartu ruas online. Markita kartu ruas online sude ruas bui paturehon data keluarga. Dohot mangida status pelayan bulanan markita online. Atorangan nau apit bui ma taida di tikting naung disagiko di ganuk grup masing-masing. Dapat 15 kon akaulau ni KBP Serpong nanaing di Patupa. Dapat jolo penyegaran rohani guru sekolah minggu KBP Serpong naing di Patupa hari Sabtu 2 Minggu tanggal 10 sia
saat di tanggal 20 Agustus 2020 maringanan di Pet Kesegaran Teheresia Senior Life dan Resort Megamendung Bogor. Napaduakon perheheon NHKBP Serpong di Patupa di tanggal 12, 10 sia do tanggal 26 Agustus 2020 do tema Rais volume 2. Rapat perhalado laku mengevaluasi program dohot anggaran belanja HKBP Serpong tahun 2020 nah di Patupa di hari Selasa dohot hari Rabu 20 sia 30 Agustus 2020 pukul 20 WIB. Donor darah naik di Patupa di hari Minggu 10 September 2020 pukul sia 30 satu pukul 10 WIB. Songonima suara ni tikting di mingguta sadarion tajaham tikting dohot laporan perhepengon naun disagihon marhite grup WA asa taboto hatorangan nau apit di sude akka ulaon tapasara marohata martang yang mahita. Puji-pujian maronga moliat yang mali Tuhan di pasar rohanami tuho alailah kami ali Tuhan asirokot holongi roham atau Tuhan madongani hami di saluhuna Tuhan penggulung bitun di gulunami sian ari-arina salpu sakat rodi tikion ali Tuhan. Ilat teo di hami Tuhan hai pason, ilat to di hami Tuhan akasilasi roha, di pasu-pasu huro saluhut na Tuhan ngulu nami, doho saluhut na Tuhan diaka ulaw nami na marragami. Ali Tuhan amanami na marhabang suben wagicang. Mado maliato kami ali Tuhan, ala di pararhuro pe kami ali Tuhan, bui kami Tuhan ro tu bagai joromon, memuji pasanga poto. Kalau kami Tuhan asidot holongi roham nato Tuhan madongani kami di hari-hari ngulu nami ali Tuhan. Ali Tuhan apa letikion pasahaton nami dosa luhut na Tuhan. Program mi huriami. Ima Tuhan nangu jawa kami Tuhan jalo bagi kami Tuhan ditikting nakan ingat Tuhan. Ali Tuhan pasahaton nami do tuhoya sako Tuhan dapat tulusus saluhut na. Asabu Tuhan mertupa sudi rencanai do program mami ali Tuhan. Ali Tuhan tonggo tanya kot nami ada Tuhan tu ruas na baru asa homa Tuhan nama ada tu nasida gabe ruas na mangulu Tuhan nasida di Huriamon jala unang ma Tuhan holon na terdaftar nasida Tuhan di Huriamon alai parsidoho manasida Tuhan isaluhu na kegiatan do pelayanan narong di Huriamon so kesongi do Tuhan tu akada danak tong kuasa tu nami Tuhan sian name mesa tu nama gudang asang giat Tuhan ona mangramoti nasida tiak kedadana name Tuhan ba Tuhan iburi bermagunang tapar kosen dasiluan akapar sahiton asang giat Tuhan di bagasan ahipason nasida asang giat Tuhan bertumbuh nasida di bagasan asido kotolong roham so ini salukut na Tuhan diaka anak konami di bagasa persekolahan pasahatai ma Tuhan asa ko Tuhan nama tu nasida bisuk doa kamalon nasian hoi asang gia buna sida Tuhan menyelesaikan sudi salu na Tuhan nak di persekolah do di perkuliahan asa bui berhasil na sida Tuhan sesuai Tuhan tu kehendakmu pasahaton nami salu na Tuhan ruasmon nak di bagasan pakarejoan nomor ragami na Tuhan asa homa Tuhan nama sumasu salu na aka pakarejoan nami idia pe kami Tuhan karejo di pemerintahan di swasta akan bertiga-tiga do kotakan asing oleh Tuhan pasu-pasu masa luhut dari Tuhan. Ali Tuhan mertangiang kami Tuhan di Tuhan. Ima Tuhan tu keluarga ni amanami situ amanahan si majuntak. Nah apalagi tikyot Tuhan di bagasan habut ni roha. Ima Tuhan dan nyala mula Tuhan sadaina siatonga-tonga ni keluarga. Oma Tuhan nama lihat tudah sida apul-apul lah sumurungi Tuhan. Asanggiat Tuhan toto Tuhan na sida marsigatung pasahatong ngulun na sida Tuhan. O mana malaya Tuhan tuda sida aka ahipason ipaninggal ko ni ina namira Tuhan tu keluarga saluhu na lehono mo Tuhan aka silas ni roha tu akar na mangiut ali Tuhan. Ali Tuhan pasahatay masaluhu na Tuhan ngulu nami na di bagasa persahito na ali Tuhan na pihak rumah sakit dokot di jabu Tuhan di perawatan.
Oma Tuhan dapat malupon. Dia Tuhan paso-paso akaubat na pinangan na dokter na manangani paso-paso mali Tuhan. So ni Tuhan kami na hadir di nganano Tuhan di Uriamon. Na hadir kami Tuhan di arean permingguan non. Ulo Tuhan na baga sa persahiton. Dia Tuhan di kami hahipason. Asanggit Tuhan tuak karena mangikut. Lasaro hanami Tuhan maululo nami terlubung Tuhan mubisi pasangapot to. Asimaroh kami Tuhan sokin na Tuhan. Dan na imbigun nami Tuhan hatami. Berhite-hite na pinasahan ni amanami. Ni Tuhan na posom pendeta panahatan dan gulan. Tuhan na masu-masu amanami on asanggit Tuhan. Hatami na disaburuh Tuhan Tuhan. Gue Tuhan berperbuah di ngulu nami sigano pari. Pinuji pinasangka mahwali Tuhan. Berhite Yesus Kristus dalam matang yang kami. Amin. Nauduti mamuse, marede mehite siap buku de nomor 363 ayat 2 Mauliate dok hamuna. Martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Imana bangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi. Ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna. Berita nauli si parsauli honotta. Yobason. Ima sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom bidu 10 sada ayat sada saat prodi 2a dohot ayat 20 sia saat prodi ayat 22 ujahama dihita asa hudokma tung dibolok kode bataro bangsona
Daumay ay hala Israel do nangaw pinoparni si Abraham marga Benjamin. Ay datong dibolok ko debata bangsona naong tinadana yan. Ay dang dipatay debata aka silihon-lihon na nang padyunay. Ay najulu daksyuluy debata hamu. Si Pilibigu, gabi dapotan asiniroha hamu anggun waeng hinorhon ni naso mangului nasida Israel. Songoni manasida tak pangului nasida saunari ang giat sia-sian nang nasida musengani. Hinorhon ni asiniroha na tuhamwi. Ay naong dipasahat debatado saluhutna rohana sumangului asa asianna buse sa luhutna ido sahatna. Hamuna akan hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Saya dongko jolma nagirgiran mangalului hasurungan sianak karonganna. Maunya dia selalu di atas. Dan untuk mendapatkan itu terkadang dia melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak terpuji. Merasa senang, merasa bangga, muludung adong di ibana kelebihan sian akka nahumali aksa. Rupani songon na baru diumupon penerimaan mahasiswa di perguruan tinggi. Ada orang yang terus begitu bangga karena dia masuk di UI, sedangkan yang lain di Unimed. Karena dia berpikir UI kualitasnya lebih tinggi dibanding dengan di Unimed. Padahal belum tentu. Karena ada orang pintar, tapi budi pekertinya jelek. Kayak yang viral sekarang kan. Dia termasuk dosen yang pintar. Bahkan apakah dia sudah profesor saya nggak tahu. Tapi budi pekertinya dinilai kurang. Hamunan ahin holongan, lumomi ma dihita halak Batak. Adong ko upasa ni halak Batak madok songonon. Si bora guguk di atas ni lage-lage, pisur otik digijang. Mamora mahita saluhut alay sumuru ngau sa otik. Ipangido do sudi mamora, alay tong kulului hasurungan na. Karena dia merasa kalau dia lebih tinggi, mulu morai mana tong babui mai mana mancalo hasangapon. Tuna morai mah bah. Lau hamu masalin kan. Kebanggaan seperti itu bisa juga masuk di dalam agama. Ido namasa name latar belakangi turbukta sadarion. Orang Yahudi menganggap mereka adalah bangsa pilihan Allah satu-satunya. Ai didok nasida holak kami do natar koar bangsa ni debata. Tapi di paradadan nitiki di ulahon nasia do akan nasopatut akan namaralo tulo moni rohani debata gabe ikon honauhum nasida gabe didok mulo di panuriran Hosea tang bangsok ku hamu. Berarti ada pernyataan Allah
bahwa bangsa Israel yang bangga sebagai bangsa pilihan Allah, yang punya privilege, ditolak menjadi bangsa Allah karena kehidupan mereka yang sudah jauh dari apa yang diinginkan oleh Tuhan. Dan ketika bangsa Yahudi bergaul dengan non-Yahudi di dalam kehidupan beragama di gereja, orang-orang Yahudi yang sudah Kristen itu menganggap non-Yahudi itu kelas yang lebih rendah dari mereka. Tapi sebaliknya justru orang-orang non-Yahudi yang berlatar belakang hasipi lebih guni di dok nasida hamido anggo nasitong. Ay buktinya na nasida hamu bangsa Israelino na mapersilakkan Tuhan Yesus, sedangkan kami tidak ikut di sana. Berarti kalian adalah bangsa yang lebih jahat daripada kami. Terjadilah perdebatan demi perdebatan antara Yahudi dan non-Yahudi. Ada yang mengatakan pemilihan terhadap dirimu sudah dicabut dan pemilihan itu sudah diserahkan kepada kami. Alai orang bersama dok daong. Ay dok tergor hamu langsung di debatanin na. Bulu jahamu pada darubi Holland Israel do langsung di debata. Amuna nahina holongan di bagasan gorn itu kata Yesus Kristus. Masalah ini kalau dibiarkan berlarut-larut maka akan terjadi perpecahan di dalam gereja. Makanya Paulus menulis surat kepada jemaat di Roma. Lalu dia mau membereskan bagaimana pemahaman tentang pemilihan dan pemanggilan Allah kepada orang-orang yang akan menjadi umat Tuhan. Perjolo di dok ibana tung di bolok ko debatado bangsona daumay. Ay halak Israel do nangau pinopan ni Abraham marga Benjamin. Artinya apa? Dia mau menolak pemahaman pemikiran yang non-Yahudi. Bahwa orang Israel itu benar-benar sudah dibuang, sudah ditolak. Boleh dihata-hata, dibolokkan, itu kan dibuang. Tidak punya arti apa-apa. Aladidok si Paulus ada bukti bahwa Allah tidak membuang Israel. Buktinya apa? Idok ibana au ninebana. Ai au halak Yahudi duau. Jalai peboimado siya margadia ibana. Margani Benjamin. Apatanna identitasnya clear. Tidak perlu diragukan sebagai orang Israel. Tetapi dia dipilih Allah, dipanggil Allah untuk menjadi rasul. Untuk menjadi pemberita Injil kebenaran. Artinya bahwa penolakan tanda kutip untuk bangsa Israel itu tidak mengena secara universal, secara menyeluruh. Tetapi itu adalah mengena untuk pribadi lepas pribadi. Dan hot ni pamilito dohot pajuon ni debata nagabe bangsona ima waka pribadi-pribadi na tetap setia maka mulatehon asini rohani debata. Memang di Padan Darubi jelas do didok adong do pasi-pasi artinya teologi sisa
Kalaupun bangsa Israel itu dibuang, dihukum, tetapi masih ada sisanya yang murni. Seperti pengalaman daripada Nabi Elia. Ketika dia berhadapan dengan nabi-nabi Baal. Elia mengeluh kepada Tuhan. Hanya aku sendiri yang tinggal, yang percaya kepadamu Tuhan. Tapi apa dikatakan Tuhan? Masih ada 7.000 lagi. Artinya Elia tidak tahu yang 7.000 itu. Masih ada sisa-sisa. Jadi sisa-sisa inilah yang akan berkelanjutan untuk ditumbuh kembangkan oleh Tuhan dalam menghayati anugerah kasih karunia yang dari Bapa melalui Yesus Kristus. Dan itu akan sungguh menyatu dengan orang-orang yang berlatar belakang kafir itu, yang non-Yahudi itu. Karena kalau kita baca di Fatsal sebelumnya ini, orang-orang yang non-Yahudi itu bagaikan apa yang dikatakan okulasi itu ya, yang ditempelkan kepada batang. Artinya non-Yahudi itu yang percaya itu ditempelkan kepada orang-orang yang sudah dipilih Allah sejak dari dahulu. Makanya dikatakan gereja yang menjadi persekutuan orang-orang percaya itu dari segala bangsa, dari segala bahasa adalah orang-orang yang sudah dipersatukan melalui darah Yesus Kristus. Dan oleh karena itu tidak ada alasan untuk kelompok ini mengatakan kami yang paling murni. Kami yang paling setia. Karena apa? Karena menurut Paulus, sebenarnya diterima tidaknya seseorang untuk menjadi umat Tuhan bukan karena perbuatan yang baik yang dia lakukan. Tetapi semata-mata oleh anugerah, oleh kemurahan. Makanya dalam pengajaran Martin Luther mengatakan sola gratia, holan alan yasini rohani debatado, upain gabe malua sudijol maon, manak sia dia pe latar belakang suku dohot bangsona. Jadi siapa yang mensyukuri kemurahan itu, ialah orang-orang yang sungguh-sungguh menghayati bahwa kemurahan Allah adalah kemurahan yang sangat berharga di dalam hidupnya. Lalu selanjutnya Paulus menjelaskan di ayat 29 dan 30 sampai 32 bagaimana orang Israel yang sudah ditolak itu kembali lagi untuk menjadi masuk kepada umat Allah. Aidang dipatai debata akasilehonna nang pajunai. Najulu dang siulu debata hamu sipilibigu. Gabi rapotan asini roha hamu anggunuaeng. Hinor hodina song mangului nasida Israel. Songonima nasida dak pangului nasida saunari. Agiat sia-sian nang nasida musengani. Hinor honi asini roha na tuhamui. Paulus mau mengatakan bahwa Allah tidak pernah menyesali pemilihan dan panggilan terhadap umat Israel sebagai miliknya, sebagai bangsanya. Dengan demikian Allah tidak pernah secara 100% mengatakan bahwa Israel itu telah putus hubungan dengan dia. Karena seperti dikatakan tadi, ada kemurahan, ada anugerah, adong doa sini rohani debata. Dan itu memang adalah sungguh luar biasa.
Tidak si Paulus, hamu pinajulu, supanului hamu. Banuaing, di basyat bangsa Israel dak pangului. Alay anggo ditikina. Dunggabi pangului hamu marhite-hite na di bereng nasida. Nong di jalo hamu asini rohani debata. Gabi adong rasa kecemburuan untuk mendorong mereka, memotivasi mereka agar kembali menerima kemurahan Tuhan. Jadi di sini ada pemahaman teori sebab akibat. Hamunan holongan sebuah ilustrasi untuk mempermudah pemahaman ini ialah ketika kita pergi ke pantai, ada batu-batu di sana, lalu ombak air itu dihempaskan dari satu batu ke batu yang lain. Lalu kemudian batu ini menghempaskan kembali kepada batu yang pertama. Alai sumber sadia. Tak siap batu sumberna kan. Sian lautido sumberna. Atau song itu. Siap debatado sumber nih kemurahan asini rohai. Dungi dibuat mai di leoma tu non Yahudi. Alai marsiulak mai muse. Asagabe doh muse bangsa Yahudi marsaulihotnya. Dengan kata lain, semua bangsa yang ada di dunia ini adalah bangsa atau orang-orang yang dilayakkan oleh Tuhan menerima kemurahan, menerima anugerahnya. Atau ahama ipolana nanang botota. Hobartu tema manang topiki sudia ka bangsa di Portibion maka mau lihat hon asini rohani debata. Ahita pe alani asini rohani debata do ubain gabe halak na porsea hita. Dana diasi debata do bangsota bangsa Batak marhiti-hiti na sinuruna aka misionaris sian Eropa. Gabi jongjong ma punguan ni akan porsea termasuk nadong di Serpongon. Kehadiran daripada HKBP Serpong itu tidak terlepas dari rencana yang indah dari Allah untuk mewujudkan anugerahnya asini rohana tuaka kita saluhutna nagabi ruas ni huria HKBP Serpongon. Songoni manakin di keluarga na baru ate. Da asini rohan ini batado mengalau kesempatan to hamu ubayin gabi bagian ni HKBP Serpok kamu. Alani gabi dohot mahamu marsaulio kesempatan lau mamuji debata marhite aktivitas kegiatan na pinatupan ni huriaon. Songon takas nakin ditangyangi amatasi dua supaya menjadi anggota jemaat yang hidup, yang aktif berpartisipasi dalam segala kegiatan-kegiatan gerejawi di Serpong ini. Napaduahon nang dohon iturpodot kita. Kalau kita bisa bersyukur maka melatihon asini rohani debata, maka kita terpanggil untuk mendorong orang lain supaya mereka juga bisa turut untuk makamolarehon asini rohani debata. Mari kita buka pintu hati kita. Mari kita buka hidup kita untuk bisa dilihat menjadi daya tarik orang-orang supaya turut mengangkat rasa syukur kepada Tuhan karena kemurahannya. Lapatanna, sikap perilaku kita, karakter kita, itu adalah modal yang sangat berharga. Menjadi daya tarik untuk banyak orang. Supaya
bisa duduk bersama-sama dengan kita mengangkat rasa syukur kepada Tuhan. Hamun na hinaholongan di bagasan goan ni Tuhan Yesus Kristus. Totulaos ido na naeng berengota nang di kehadirata di tengah-tengah ni bangso. Negara nang berulang tahun ke-78 ini. Bagaimana orang-orang Kristen dan lebih khusus bagaimana kita yang ada di Serpong ini mensyukuri anugerah Tuhan kepada bangsa ini sehingga bisa merdeka dan sudah 78 tahun. Kita terpanggil sebagai warga negara yang bertanggung jawab, yang berdasarkan pengakuan iman kita bahwa kemerdekaan bangsa Indonesia itu merupakan berkat Allah. Yang walaupun kalau secara umum selalu dikatakan itu hasil perjuangan. Memang benar hasil perjuangan. Tetapi karena Tuhan yang memberkati para pejuang-pejuang itu. Ada asini rohana asa di leon semangat dohot gogo pengharapan melawan penjajah. Jadi penyertaan Tuhanlah sehingga negara ini menjadi negara yang merdeka. Dan itu mari kita lihat bagian daripada jawaban Tuhan atas apa yang kita butuhkan. Karena itu mari kita berperan aktif mengisi kemerdekaan ini. Kita lanjutkan lagi supaya 2045 benar-benar adalah tahun emas yang kita idam-idamkan itu bisa terwujud. Dan itu bisa terwujud kalau semua warga negara Indonesia termasuk ruas HKBP Serpong ambil bagian di dalam segala kesempatan pekerjaan kehidupan untuk meraih itu. Kita yakin dan percaya kalau kita sungguh menyerahkan diri di dalam iman kepada Tuhan, maka Tuhan akan memberkati kita. Karena Tuhan telah berjanji, aku berkati engkau supaya menjadi berkat kepada orang lain. Ada amin saudara-saudara? Kita aminkan, kita sudah menerima berkat, maka kita salurkan berkat itu kepada orang lain. Dengan demikian, orang-orang yang di sekitar kita, orang-orang yang berbeda iman dengan kita, akan bisa duduk bersama dengan kita untuk mengangkat pujian kepada Tuhan. Maka maulatehon asini rohani debata di pabainan di debata laho mangaleon haluaon tubangson nang mangalehon pasu-pasu asa tapar saulihon hademahon dohot hadumaon di bagasan perdalanan ni nguluta. Amin. Martang yang mahina. Maulati Tuhan di bagasan holong mi nunga di pasunggul hoko tu kami olan alannya sini rohamdo ubayang gabi bui kami terju jala terpilit gabi akana persea tuho naung pinaradim lao marsaulihon ragam ni pasu-pasu di nguluon lumubima tu hanguluan sogot. Atau ngalai Tuhan, hanguluhok kami may laos mengotivasi kami, marhiting ngulu nami, ngulu si ganupari, gabi ngulu nama jo, nama kirap, akka na humalia kami. Dohot maday, marsaulihon asini roham, gabi sada punguan mahami makamolete honi bain sangap di kuarmu. Di bagasa tod di mima patau hami laho mangulahoni tuaka tiki nanengro. Pinuji pinasangap mohong
Mari hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita Hud pasahat pilihan. Tapasada marohata tumanyakon peleata. Ali di batama nami na di banua gijang, horo haroroan ni saluhut si leo-leon nadengkan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masya na nilohom itu hami pelian nami tuho. Saya jalo may gabiwap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasya kami pelianon. Pati bulkon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leo mitu hami.
Asalang girgir hami madok mauliate Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di Banutungaon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesa madusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan na madusa tuhami. Unak kami tugihutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siat tuata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodnakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Sai di padopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasahorhon madamena tu todim.